Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Юлдашева, Азат Йыһаншин, Илһам Рәхимов, Рива Исхакова, Заһир Вәлитов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сара Буранбаева, Илфат Йомағолов, Гүзәл Маликова һәм башҡалар. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, ҡуйыусы режиссеры Әнүәр Нурмөхәмәтов, ҡуйыусы операторҙар Рәмил Хәйруллин, Урал Ғатауллин, ҡуйыусы рәссам Павел Панов, композиторы Ришат Сәғитов, тауыш режиссеры Нил Дистанов, режиссеры Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Кем унда? Үтегеҙ. Мөмкинме? Әсхәт ағай? Һаумығыҙ. Һеҙме ул? Мин. Уйлап ултырҙым, ултырҙым да, әйтәм, беҙҙең Айһылыуы ни хәлдә икән? Кереп күреп сығайым әле. Бына килдем. Насар ниәттән түгел, бер ғәфү итегеҙ. Һеҙ нимә, ниндәй ғәфү үтенеү ти? Мин бик шатмын һеҙҙе күреүгә. Рәхмәт, Илаһи, рәхмәт. Әйҙә, үтегеҙ, ултырығыҙ, әйҙәгеҙ. Ысынлап та, ултырайым әле. Ултырығыҙ. Бына бында бәләкәй генә бүләк, күстәнәс. Рәхмәт. Ас ултырмайһыңдыр бит? Төрлөсә булғылай. Өйрәндем инде студент тормошона. Уҡыуҙар нисек бара? Һәйбәт. Сессияны уңышлы бирҙем. Ә һеҙҙең хәлдәр нисек? Минең хәлдәр... Мин Гайсарҙы юҡ ҡына. Һағындыра малай. Әйткәндәй, хат яҙамы? Мин уға көн һайын тиерлек яҙып торам. Ә унан бер хәбәр ҙә юҡ. Уның бит холҡо шулай. Бер үсекһә, мәңгегә. Яҙыр, яҙыр. Яҙыр, бына күрерһең. Бөтәһе лә рәткә килер, яҙыр. Ярата бит ул һине. Беләм. Әйткәндәй, бына монда мин аҡса алып килгәнем. Мә. Нимәгә ул? Нисек инде мин ят кешенән аҡса алайым ти? Туған тумаса, нәҫел нәсәп түгел. Нәҫел. Нәҫел. Беҙ бер ауылдан, ауылдаштарбыҙ. Гайсар хатта миңә нер сыбыҡ осо ла булып тора килә. Ул бит миңә килгәйне. Аҡсалы эш тап дип. Шунан үҙ бригадам алдым. Мин дә һеҙҙең кеүек йәштә сығып киткәнем ауылдан. Шуңа күрә хәтерләмәйһегеҙҙер. Гайсар нәҫел булғас, тимәк, һин дә туған. Мә, үпкәләтмә, ал. Ысын күңелдән мә, мә. Рәхмәт, Әсхәт ағай. Ярай. Ә мин эседе ташланым. Ысынмы? Ысын. Бер көндә торҙом да киттем врачтар янына. Мәйтәм, күпме һорайһығыҙ түләйем, был бәләнән ҡотҡарығыҙ, мәйтәм. Ҡотҡарҙылар. Яңынан тыуған кеүек булып ҡалдым. Күҙҙәрем асылып китте хатта. Ысын. Эсе бит ул бәлә, сир. Гайсар менән Дана күберәк ана шул эсеп яңылышҡандар ултыра. Яҙыр әле, моғайын. Ярай. Ә мин уның янына барырға яҙылдым. Киләһе аҙнала осрашыу. Шулаймы? Срогы ла әҙ булғас, ул бында яҡында ғына ултыра бит. Молодец. Мин һине башта уҡ ҡыйыу ҡыҙһыңдыр тип уйлағайным. Молодец. Ҡайҙан ҡыйыу булайым ти инде? Бына әле әсәйемде эҙләп таптым. Шулаймы? Ә янына барырға ҡыйыулығым етмәй. Нишләп? Ғәрип ул. Үҙенә 40 ҡына йәш, ә үҙе ҡарттар йортонда йәшәй. Ниндәйҙер ҡурҡыныс хәлгә тарыуҙан ҡурҡам. Мин бит уны сибәр, зифа буйлы итеп күҙ алдына килтереп өйрәнгәнмен. Әсәләр улар ғәриптәр йортонда ла сибәр. Ҡурҡынысы бер ни ҙә юҡ. Тәүәккәллә, алға. Әлбиттә барасаҡмын. Тик ҡайһылай итеп... Теләһәң, мин һинеңә барам. Һа? Баҙар итмәйем тиһең бит. Ысынмы? Бәй, нишләп ысын булмаһын? Рәхмәт, ағай. Әйҙә хәҙер үк барайыҡ. Әлбиттә, ваҡытығыҙ булһа. Ваҡыт бар. Эшеде ташлағандан бирле минең ваҡыт күбәйҙе. Китап уҡыған булам, үҙем дә ҡайҙа уҡырға белмәйем. Китапта ул әкиәт, ә ысынбарлыҡта бөтөнләй икенсе. Йыйынайыммы? Конечно, әйҙә йыйына. Вперед! Эй, ҡарсыҡ, нишләп бында йорттарҙың номеры юҡ ул? Һеҙҙең кеүектәр аҙашып йөрөһөн тип яҙмағандар. Һин ни мыҫҡыллы? Айһылыу Рәхмәтуллинаның йорто ҡайҙа? Ниңә кәрәк ул һеҙгә? Бурҙарҙы эҙләйбеҙ. Әнә теге оҫта күрәһегеҙме? Тимер түбәле йорт. Шунда йәшәй улар, уғрылар. Аңлашылды. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey, ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım. Ey. Фатима инәй, һин ҡайҙа? Харап ҡына булдыҡ. Ишеттем, ишеттем. Эй, ниҙәр генә күрҙек икән, Хоҙайым. Улар нимәләр эҙләйҙәр буғай? Беләм мин уларҙа нимә эҙләгәнен. Тағы бында киләләр түгелме? Эй, Аллаҡайым! Ҡайҙа йәшенәбеҙ? Эй, Алла! Солан аҫтына! Әйҙә инде! Әйҙә инде! Инәй, тиҙерәк! Бул! Әйҙә инде, Хоҙайым! Әйҙә! Ай, әттә! Ай, әттә! Ой! Ҡарап сығайыҡ та. Нәмә табаһың инде был ауыл хәйерселәренән? Ну? Былай ҙа күренеп тора. Ҡара әле. Теге күрше бисәһенең минән бер еренә кесерттән ҡыҫтырып ҡыуырғайны. Власть органдарын алдап икенсе яҡҡа ебәргән өсөн. За мысҡылизацию. Ҡара әле. Бына һандыҡты ас әле. Берәй йүнлерәк әйбер юҡ микән? Ай, минең ваҡытым юҡ. Үҙем ҡара, минең мөһимерәк эштәрем бар. Ни мыҫҡыллы? Нимә тағы? Ни мыҫҡыллы? Бына бына унда бон бар. Бына шуның ауыҙын асам хәҙер. Ошонда ғына саптыр. Беренсе тапҡыр менә инде. Ай, Алла. Әсәкәйем күрмәгәнде күрһәтәләр икән. Бында граната ташлағанда һәйбәт булыр ине. Юҡ, бында мина ҡороп китергә кәрәк. Берәйһе килеп сыҡһа, борҡ итеп ҡалған. Ярабби, хәҙер. Хәҙер китәбеҙ. Ә рапортҡа бында үлек тараҡан себендәрҙән башҡа бер нәмә лә юҡ тип яҙырбыҙ ҙа ҡуйырбыҙ. Әй, бына беҙҙең түрәләрҙең бөтөнләй башы эшләмәй, малай. Ну? Алтын, көмөш, бриллиант эҙләтәләр, имеш. Что за мыскылизация? Әйҙә, кеше көлдөрмәйек. Тыңлайым, Минйәр. Ай, Алла! Бөгөн бит бисә мунса яғам тигән инем ҡунаҡтан һуң. Былай ҙа баш ауыртып торған саҡта. Әҙерәк ҡайтып етәйек. Ашыҡтыралар. Нисек сығабыҙ инде хәҙер? Ысынлап та шартла. Ауыл бисәләренә әрәм итә ти. Миналарын. Әйҙә. Бер нәмә лә юҡ. Киттеләр. Сыҡ әйҙә. Барыбер шикле был эш. Айһылыуға хәбәр итергә кәрәк. Тегеләрҙең нимә эҙләгәнен мин тәк аңламаным. Ниндәй алтын? Ниндәй байлыҡ ти ул бында, ә? Этем белһен ниндәй байлыҡ. Тапҡандар эҙләр урынын. Ҡартым мәрхүм әйтә торғайны. Бер саҡ килерҙәр ти торғайны. 18 йылдан һуң килерҙәр тип кем уйлаған? Эй, Хоҙайым. Үҙең һаҡла. Эйе, инегеҙ. Әсхәт. Ғәзилә? Һин. Йә Хоҙа. Ғәзилә? Бына ҡайҙа килеп осраштыҡ. Йә Хоҙа. Ғәфү итегеҙ. Һеҙҙең исемегеҙ Ғәҙиләме? Эйе. Ә һин минең исемемде ҡайҙан беләһең, һылыуҡай? Нисек? Нисек белмәй ти? Һеҙ бит минең әсәйем. Мин һеҙҙең ҡыҙығыҙ. Әсәй. Әсәй. Ҡыҙым. Эйе, ҡыҙығыҙ. Юҡ. Юҡ, һылыуҡай. Минең балаларым юҡ. Нисек? Нисек юҡ? Айым, әйтсәле, ҡайҙарҙа йөрөй минең Айһылыуым? Ҡайҙарҙа? Күҙҙәреңә баҡһам, мин таң ҡалам. Айҙай көләс, яҡты йөҙҙәрең. Ә мин һине ғиҙеп асмандарҙым. Нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар зарығып эҙләнем. Айһылыуым, айым, затың наҙың, үҙем һәүҙә тәкәббер. Эй, туғанай, фатихағыҙ итмә, итмә, ғүмерлеккә етер һөйөүе бир. Айһылыуым, айым, затың наҙың, үҙем һәүҙә тәкәббер. Эй, туғанай, фатихағыҙ итмә, итмә, ғүмерлеккә етер һөйөүе бир. Эй, туғанай, фатихағыҙ итмә, итмә, ғүмерлеккә етер һөйөүе бир. Айһылыуым, айым, затың наҙың. Эх, Ғайсар, Ғайсар. Ауыр миңә. Ни тиклем ҡыйын икәнен белһәң икән. Ул ни хәжәтемә кәрәк була һиңә? Мин һине бөтөнләй аңламайым. Ул әйберҙәрҙең берҙән-бер хужаһы беҙ. Беҙ? Беҙ тиһеңме? Ул байлыҡтар беҙгә нисек килеп эләккәнен һин оноттоң шикелле. Мин бит һинеке тимәнем, беҙҙеке. Һин үҙең ҡайҙан килеп сыҡҡаныңды оноттоң ахыры. Рәхмәт, иҫкә төшөргәнең өсөн. Ярай, битәрле. Төрттөрөүеңә лә ризамын. Әммә мин һинән үтенеп һорайым. Ташла был ниәтеңде. Ун дошмандарыбыҙ күп икәнен һин белеп тораһың. Эләктереп алырға ғына әҙер торалар. Бәйләнерлек әйберҙәр ҙә бында күп. Әгәр ҙә осона сыҡһалар, һинең менән миңә нимә буласағын һин аңлайһыңмы шуны? Ташла. Ташла был эшеңде. Һуң инде хәҙер. Мин милицияға еткерҙем. Улар инде эште күптән башланылар. Нимә кәрәк һиңә, Рәшиҙә? Бөтәһе лә бар бит. Нимә теләң, йәнең теләгәндәре барыһы ла бар. Нимә тағы ла? Атаңдың башы кәрәкме әллә һиңә? Әйтмәгән һүҙҙе әйттерәм. Ғәҙеллек кәрәк. Ғәҙеллек? Быны һин әйтәһеңме? Ә ниңә? Эйе, эйе. Ғәҙеллек еңәсәк. Бына күреп торорһоң. Алтындарым табыласаҡ һәм улар кире миңә әйләнеп ҡайтасаҡ. Табылмаясаҡ һинең алтындарың. Нисек? Табыласаҡ шул. Эҙҙәренә төштөләр инде. Теге бур ҡыҙыҡайҙың да этлектәрен асасаҡтар. Юҡ. Рәшиҙә, һин уға теймә. Уның бында ҡыҫылышы юҡ. Кеше яҙмышы менән уйнама, зинһар өсөн үтенеп һорайым. Етмәне мине һиңә бер кешенең яҙмышы. Нимә? Ниндәй яҙмыш? Һин нимә тураһында, ә? Я ҡабатла әле. Нимә тип әйтмәксеһең? Белмәйем, белмәйем, белмәйем. Бутап бөтөрҙөң бит инде барыһын да. Беҙҙең менән хәҙер һинең арала упҡын ғына. Мөхәббәттән бары тик көл генә тороп ҡалды. Сит һин миңә, ятың. Беҙҙең мөхәббәттән? Я Хоҙай. Һин нимә, беҙҙең арала мөхәббәт булды тип йөрөйһөңмө ни, иҫәр? Яуыз һин, Рәшиҙә. Ҡара әле, һөйөклөм. Һин минең менән былай һөйләшмә, йәме? Алйот. Нисек йәшәнем микән мин һинең менән? Күҙ алдыма килтерә алмайым. Сығып кит бынан. Нимә? Үтенеп һорайым, сығып кит. Һин миңә әйтәһеңме? Үҙ өйөмдәнме? Сығып кит тием мин һиңә. Пошел ты. Кешеләр күпме мәкер, күпме яуызлыҡ. Ә үҙендә һуң, я Хоҙай. Юҡ, Рәшидә. Был юлы һинеңсә булмаҫ. Ә нисек эшләргә мин белермен.